Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aaj laga main headlines. Manipur Naga MLAs pra representation submit kura hisab te taikhan Manipur te thakibole mon jai koi kena former NPCC President K There pra koishe. Nagaland te kali Aadhaar link birth registration launch kurishe. All Nagaland Electricity Field Workers Association khan taikhan laga agitation choli thaka to department pra assurance dia nimite call off kurishe. Pakistan te suicide bomb explode hoi kena noita Pakistani soldiers murishe aru pasta jokhom hoishe. Billionaire Gautam Adani Group opor fresh allegation olaishe, juntu te taikhan laga family associates cholai kena hundreds million dollars tokai kena transparent narakhi kena Mauritius based investment te pra group stocks uthabole invest kurishe koi kena janai dishe. Organized Crime and Corruption Reporting Project janaishe ki taikhan logote document thaka laga hisab te Mauritius based funds duita juntu promoter family laga partners pra manage kure, tate ekdam complicated problems reveal kurishe koi kena janai dishe. OCCRP janaishe ki Chairman Gautam Adani aru tai laga dangor dada Vinod Adani laga close aide, itu Mauritius based companies juntu pra poisa ahe, itu laga sole beneficiaries ase koi kena janai dishe. OCCRP allegation to Adani Group pra deny kurishe aru koishe ki itu ekta recycled allegation ase, juntu pra Hindenburg report to aru bi olabole koshish kuri ase koi kena janai dishe. Power Department pra assure kura to follow kuri kena All Nagaland Electricity Field Workers Association pra kali taikhan laga chuli thaka phase 1 agitation juntu 66 regularized operation aru maintenance staff laga salary nadia nimite Wednesday din te shuru hoishe, itu protest to call off kurishe. ANEFWA President Vetunu Kezo aru General Secretary Vimesa Khere janaishe ki department pra 66 OMS laga PIMS immediately update kuribole assure kurishe koi kena janai dishe. Department bi OMS laga regularization matter opor future consequences nathakibo koi kena assure kurishe. ANEFWA hoile bi warn kurishe ki judi assurance itu execute kuribole para nai koile agitation to aru shuru kuribo koi kena janai dishe. Former NPCC President K There janaishe ki Manipur laga atta Naga MLAs pra Manipur Chief Minister N Biren Singh ke support kuri kena representation dia to Naga political struggle history te ekta milestone ase koishe. Aru Nagaland MLAs khan ke Manipur Nagas khan Manipur state te hi thakibole mon ase koi kena clear kuri lobole hudishe. Statement te There allege kurishe ki BJP aru NDPP political solution anibole eku serious nai koishe. Itu nimite Governor RN Ravi juntu solution anibole pura koshish kuri thakishe, taike hatai dishe koi kena janai dishe. There bi note kurishe ki United Naga Council aru NSCN-IM khan pra MLAs laga representation to condemn kurishe koishe. Tai janaishe ki itu atta MLAs to taikhan laga support pra hi elect hoishe. Hoile bi itu atta MLAs representation to itya tak withdraw kura nai koi kena janai dishe. Itu nimite There janaishe ki flag aru constitution demand pra manu khan ke thogabole nadibo koi kena janai dishe. Aadhaar link birth registration kali Nagaland te launch kurishe aru North East region te itu launch kuribole Nagaland first state ase. System itu pra 0 to 5 sal bacha khan laga birth registration, Aadhaar enrollment to facilitate kuribo. Commissioner Nagaland T Mhabemo Yanthan juntu pra initiative itu launch kurishe, tai pra achievement itu opor khushi pa janaishe. Aru koishe ki itu to Aadhaar aru birth registration laga process to easy aru parents aru bacha friendly kuribo koi kena janai dishe. Yanthan janaishe ki ALBR to ekta system ase juntu te Aadhaar enrollment to bacha pa time te hi perform kuri de koishe, juntu birth registration te link hoi jai koi kena janai dishe. Manipur, Churachandpur, Bishnupur border te gunfight to third day nimite continue hoi kena manu mura laga total to atta hoishe. Sources janaishe ki kom se kom choi jun, Churachandpur pra tinta, Bishnupur pra tinta gunfight te murishe, aru satta dusra jokhom hoishe koi kena report paishe. Gunfight itu to August 29 morning te armed miscreants khan pra pahar phale pra kheti kuri thaka manu khan ke fire kuri kena shuru hoishe. Peren District Voluntarily Consumers Organization pra surprise express kuri kena janaishe ki individual ekta Hiachulak Hegui pra PDVCO laga nomenclature cholai kena unlawfully Jal Jeevan Mission opor press statement dia to PDVCO laga rules lay down kura laga bahar te ase koishe. Statement itu note loi kena PDVCO President Josia Zeliang aru General Secretary Igabuing Indang janaishe ki organization executive meeting loi kena issue itu discuss kuribole decide kurishe, juntu pra organization laga bhal image to biya kuri dibo koi kena janai dishe. PDVCO claim kurishe ki press statement to etu solely Hia Cholak pra initiate kurishe koishe, aro tai khan logote eku lubole nai koi kena janai dishe. Government kali Parliament te September 18 tarik pra loi kena 22 tarik tak special session lobo koi kena announce kurishe. Hoile bi session etu kile loi ase etu to reveal kura nai. Special session etu to Prime Minister Narendra Modi led government laga 9 year term te first hobole ase. Etu session to 5 din nimite full fledged session hobole ase, juntu te duita houses, Rajya Sabha aro Lok Sabha bi normal session te loa nishina alag alag sessions lobole ase. Sources hisab te special session etu to parliamentary operation nutun parliament building te shift kuribole pare koi kena janai dishe. Etu special session opor Congress leader Rahul Gandhi pra comment kurishe ki Prime Minister Narendra Modi olop bhoi kha nimite special session mati ase pare koi kena janai dishe. International news te Pakistan Khyber Pakhtunkhwa province laga Bannu district te suicide attack hoi kena noita soldiers murishe aru pasta jokhom hoishe. Suicide bomber to motorcycle pra ahi kena tai nijor ke Jani Khel area Bannu district te military convoy osor explode kurishe koi kena Army's media wing Inter Services Public Relations, ISPR pra statement te koishe. Sports news te Indian men's hockey team Malaysia ke 7-5 pra overcome kura piche kali Japan ke 35-1 harai di kena Hockey 5S World Cup qualifier laga semi finals punchishe. Din laga second game te Manindra Singh pra 10ta goals dalishe. Japan laga goal ekta to Masataka Kubori pra 29 minute te score kurishe.